So-arlo atum aphan ale kave pu kipudam ajoine ke lahelo. Ilitum Don Bosco le so-arlo atum padun re setame, ma so-arlo atum aphan ili school kangtang le padun setame, alanglitum ke bang chidun jokji. Hello viewers, welcome back to my YouTube channel, The Secret Life. Pini a-video mate pini alamarjan ke nangtum hala thumbnail lapen title along ketheklong bes nang bichidilo. Halabangso atengsi pini nanglitum aphan than peklar ponpo. So-arlo ale ave. Pinso tame, arloso tame, latum banghini jongsi aning chedoklo lapen aning chehanglo le putangte latum adam asar ingthum. Latum jongsi adam asar ingthumlo le putangte, mate cheren chedolo le putangte, so chepatheji aphan planning po. Lapen planning et aphilo le putangte, so-arlo abang jongsi pregnant mate so chepathe apor nangchoklo le putangte, halabangso apor ahut piso pinso mate apinan abang ke amen et. Je lapuson amen si irji, sopo kali pusi. Ne ke Sarthe pusi irji. Mane ke Sarsing pusi irji. Pen komane ke lapusonsi Longki, Mairam lapusonsi irji. Bonta me halatum ta chinine lang. Je nang pregnant lang. Lapen sopinso puta chinine lang. Tebon setame amen ke. Ladak pensi ilitum chinilo, so-arlo. Ladak pen itum chinitanglo, ipot ma le putangte, ipotsi Serlin ir, ipot Serlin ir, so-arlo ave chini. Chethan damlo nang, monit atum mate ili Karbi Anglong population ateng le putangte, langdamlo le putangte, so-arlo atum aphan ke menang an atum kematha dam do, mate kematha dam lapuson helo. Je ne so ke so-arlo menang pusi alangliphan ke school kedun setame dak government college si vardun kre. Bonta sopinso le putangte ne sopo ke chethek nangji ho pupo, standard level kepaklangji aphan alangtum aphan Don Bosco joklo. Jo lapuson. Lasi so-arlo lapen sopinso aphan kethak rejang. So-arlo atum aphan ale kave pu kipudam ajoine ke lahelo. Ilitum Don Bosco le so-arlo atum aphan padun re setame, ma so-arlo atum aphan ili school kangtang le padun setame, alanglitum ke bang chidun jokji. Lapuson kematha pen ajok so-arlo atum ke ale ave. Pi apotlo le putangte chethan damlo nang. So-arlo atum asai angdeng pen chethan dam. So-arlo atum asai angdenglo le putangte han an kedo. Lapen ke pe ari kechok, oso kalana, la-an henlo so-arlo atum asai. Tangte la-an henlo le putangte, so-arlo atum asai jongsi phule kangthi lapen ke han an kedo lapen kechoi, pe ari kechok, la-an natlo le putangte, top women's freedom fighters along amen kechiklangdun. Rani Lakshmibai, Sarojini Naidu, Uda Devi, Kasturba Gandhi, alanglitum ke kopusonsi lapu asai kachepajok lapen lapu arloso anatthu amen kachepabilo, world record kachepilo. Hala le langdamlo nang. Lapen ili jongsi labangso history bonta nangji lapen labangso history ingthum nangji le putangte nangtum comment section along nangpi-iknon. Tangte non ke topic ateng le vanlo nang, so-arlo ale ave. Aphansi neli kipudam le putangte, so-arlo atum ale ave pu kipudam ke lahelo. Mo pen ilitum kachethan, je bang hem chidun juilo le putangte bang hem amonit. Laso apotsi so-arlo ale. Tebon setame clearly concept mathalo le putangte mate chethan damlo le putangte, ilitum Assam state pen chekroinot ladak Manipur state along inut animsopi amen lake Mary Kom. Nanglitum ta arjulong tahai po Mary Kom amen. Alangli ke inut tribal amonit. Lapen alangli ke lapusonsi school kedun ahut setame pinsomar atum ta chemarkot dun amonit. Lapu-an kehai amonit. Tangte chethan damlo nang Mary Kom akahani. Mary Kom lake isi ketuk a-family along pensi alangli mahang the. Lapen alanglitum a-family lake bangpho do. Alanglitum korte banghini lapen muso inut. Pinso inut lapen arloso banghini lapen api apo. Lapen api apo atum abang ke lapusonlo, apo abang ke sai katiki. Non ason itum le sok katiki lapuson thakthak. Lapen ke alangli ke sai keklem amonit. Bonta me apei abang ke housewife chot, thangnat ta kali. Setame Mary Kom alam chethan damlo le putangte keduk pu chipupe pin pen alangli ke focus pini arni anta nongnam jumesen. Lapen Manipur ahavar lapu-an keduk terpi ahavar puli pudet setame bonta me Mary Kom inut ajoine pen pini arni pirthe pate. Lapen Manipur ahavar along chini-iklo so. Labangso kahani alam neli malomso nangtum aphan. Labangso concept pen nangtum kachiniji aphan bor-i. Pi Apotsi neli labangso concept vandetlo putangte labangso concept ke lake kachini nangji kenangsot. Athe lake nanglitum motivational type. Pi apot ma le putangte labangso kahani ke lake isi real story. Mate labangso kahani ke lake ingthumji atum lapen ke ning dukji atum lapen ke ning rungphong atum. Kopi apotsi neli pudam le putangte, nanglitum ladak screen along pen sitame theklonglo, ladak ke lake dukpik area mate la dukpik ahavar. Sitame haladak dukpik ahavar along sitame inut animsopi amahang nangtheksi. Bonta me hadak amonit atum aphan pini pirthe pathek. Chethan damlo le putangte Mary Kom school kedun ahut alangli jirpi atum along chelangdun bomlo. Tebon sitame arnisi arni ke alangli jirpi aphan inut arisomar abang kachongthui. Halabangso kachongthui kethekdun long ahut alangli halabangso pinso aphan chetengdun. Bonta me apo abang Mary Kom aphan aning ave unche. Nang pi apotsi chetengdun thapen, nang inut so-arlo, pi apotsi nang sopinso aphan chedandun. Lahai alam pen apot Mary Kom aphan ingchekpiklo. Nangphan ke athletics si ne nangpachongvai, bonta nang athletics pi apotsi klem. Lahai anta puta. Asopo kebisi abang pudunlo, mate amu kebisi sopinso abang pudunlo. Po la nini ke boxing anatthusi aning ke ha. Boxing si kejoin ta. Amatsi apo abang ingcheklo. Nang inut so-arlo amonit, sopinso ason kosonlo nang cheparjanpo. Nang ke boxing man nangne. Bonta boxing kechemanji aphan alangli aning hangpik pen ajok bor-ibom, bor-ibomlo. Amatsi ako ni throksi an apo abang alangli mate Mary Kom aphan abang ni throksi an hem arlo pedojoi. Bonta labangso hem arlo pedojoi penta ako puthot class kechidunji aphan, school kechidunji aphan ni throksi chokdet pen barthulo. Bonta la ni throksi chokdet pen aphi abang pinso aphan ako chetongthulok. Halabangso pinso aphan chetongthulok pen amatsi ako Mary Kom ta kachetengdunji aphan bor-ilo, alar kachihuidunji aphan. Halaso alar kachihuidunji aphan alangli a-glove ta isivet. Lapen labangso glove chethon pamesi alangli kachetengdunji aphan, labangso pinso aphan kachetengdunji aphan dam. Nanglitum la screen along theklong ta. Bonta me labangso glove chethonlok pen amat kachetengji aphan mathalo, sitame arloso monang pusi ajakong. Amatsi pulo, amatsi kulat ano arai rai kedo atum pudunlo, arloso aphansi akecheng kardep, arloso aphansi nangkepakli, amatsi pinso aphan abang karplung chi-oijok. Bonta me halabangso ahut tame ajahak atum ke odun laplo sitame Mary Kom abang karplung o-edet. Labangso karplung o-edet pen apot arplung bom, arplung bom, arplung bom, arplung bom, arplung bomlo. Kepadusi ke hadak boxing center along lerok. Boxing center along lerok pen aphi ke ladak pensi kahani pangcheng. Mary Kom akahani. Pi apot ma le putangte hadak boxing champion mate boxing center along kele pen ke a-coach abang pulo. Nang inut arlosopi choisi pinso pen chedan ta pen. Lapen nang isi a-glove chethonlok pen, labangso glove chethonlok pen pi apotsi nang chebohong ta pen. Glove ke lake kachebohongji aphan kali, lake sport aphan chot. Sitame nang glove pen apot kachebohong pen nang glove aphan anong kejunu kipilo. Lapen glove aphan nang isi keter angthe, keter ahormu si nang kipilo. Aman mate anong kejunu kejun. Bonta me Mary Kom chinilo je nephan akangcheng lahelo a-coach ke. Amatsi Mary Kom abang arjulo, nang helo ma a-coach. Amatsi a-coach abang chethaknolo, pi akam lo nang chebohong nang. Amatsi latum chingki chethanlo, chingki chethanlo, amatsi Mary Kom abang pulo. Nang a-coach lo le putangte neta nanglong nangjoin unji. Amatsi la kadokave chingki-et pen aphi Mary Kom aphan pulo. Ne jongsi nangphan nangthan nangji putangte nang nin son pho question nang-arjuji, nang thaktha. Nang kopi aphansi nang boxer nangning ketok, kopi apot? Mary Kom chethak-anlo, "I love boxer, I love boxer." Ne boxer nening dokpik, boxer nening dokpik, boxer nening dokpik. Batai pho an chethak-anlo. La amatsi halabangso arni pen puthot arni ke labangso boxer center along coaching aphan join unpik. Mary Kom coaching join det pen aphi boxing kacheteng dunji aphan alangli kabor-i pen apot alangli cheteng bom, cheteng bom, cheteng bom, cheteng bom, cheteng bomlo. Alangli kacheteng ahut ke alangli boxing lapuson kachetenglo. Sitame 2012 aningkan pen alangli six champion, mate six champion gold medals anta alangli chepanong nonlo. Pini arni anta alangli Mary Kom akahani, mate Mary Kom alamo ke virvedetlo. labangso international level anta alangli dunlongloklo. Tangte Mary Kom alam pen le ili chi compare damlo li putangte, ma chethan damlo li putangte, ili Karbi Anglong arat atum sitame lapusonsi matha theklo. Lasi halabangso topic ateng le non abang ke van nang, je halabangso topic ateng clearly a concept nanglitum aphan nangthandunpo, je arlosomar atum ko-an. Mary Kom jongsi lapuson step dengde li putangte lapen Mary Kom jongsi lapu-an alangli chipidukde li putangte Manipur ahavar along Mary Kom do pu chinine ji. Bonta me pini arni apo apai aphan lapen ke a family aphan lapen ke a state aphan mate lapen ahamphang aphan anta pini Mary Kom ajoine pen Manipur ahavar klangsi. Tangte pini arni nangli sopi ma nangli ingjirpi atum jongsi lapuson nangchemanlo li putangte komatsi. Apotsi ilitum Karbi Anglong along lapuson ilitum pavanlonglo. Labangso alam ke neli le kachini chot lapu kali. Sitame neli ta thekdunlong-olo je arlosomar ale ave pu kaningje. Lapen arlosomar atum ale ave pu kaningje ke-ong ong ajoine si Karbi Film Society ahin penta isi a film pondap-ong. Hemtunpi along last scene nelitum langte theklongji. Lapen nangtum la screen along sitame theklongji. Po, pai, nangtum bihek pen nephan abi nanghoi-ik po. Nangtum le bihek pen abi nanghoi sotne, ne pini ne ot, ne jor mesen jem po. Lake chu pen ne nangpelang. Arlo saide, than ta le ave, po po. Kalanglo. Je nanglitum non screen along thekponlonglo halabangso ateng nanglitum chinitha. Non pen le ilitum arlosomar atum aphan raidunde lapen ke, save dunde lapen ke, care dunde li putangte, mo arnisi ilitum si adai. So arlo atum ale ave pu amat ilitum government school toi, sopinso aphan private toi re, la. Henopik alamlo don. Lasi nanglitum ta matha-iktha lapen chini pemetha, so arlo atum ale ave. Pi apot ma li putangte, alanglitum ke han an ketun chok, lapen ke peri chok, oso ke-en, kelana chok li putangte, kopi apotsi non Mary Kom akahani itum chethan nangkok. Tangte ilitum labangso concept abang ke clear pamelo pusi ningthelo. Kadokave aphan sitame video kelang pen apot, lapen kelang kepajut hui pen apot, nanglitum aphan choro parpiklo. Channel jongsi kimi lang lapen ke kekleng mi lang li putangte channel subscribe-iktha lapen bell icon ta bell-iktha, video kimi kelongji aphan. Tangte alam arjan lapu-an le ingtung. Kadokave aphan sitame dome thakme, kurvangthu.